كل من غربت عليه شمس آخر يوم من رمضان وهو مسلم لابد أن يخرج زكاة الفطر، سواء صام رمضان أو لم يصم، صغير كبير ذكر أنثى، أفهم؟ أي مسلم تغرب عليه شمس آخر يوم من رمضان وهو مسلم يخرج، لو أسلم قبل المغرب بدقيقة وجبت عليه زكاة الفطر. каждый мусульманин большой маленький мужчина женщина молится не молится если он дожил до последнего дня Рамадана и застал закат солнца последнего дня Рамадана то есть магриба дождался заката магриба то для него является ваджибом выплатить закат аль-фитр даже если он за минуту до магриба принял ислам для него является ваджибом выплатить закат аль-фитр